Hommikust. Me oleme laivis. Tere hommikust kõigile. Ütle meile tere ja ütle meile, kus sa meid vaatama oled tulnud. Tere hommikust, Kai. Tere hommikust, Helina. Kas Kail on nüüd hääl peal? Tere hommikust ja on. Me veel rääkisime siin lastega pudrusöömisest, et siis panin korraks müüdi peale. Tere, tere hommikust. Ja tere, Helina. Ma vaatasin, et Kai oli nii toredalt juba, ma ei pandki tähele, eile olid pannud siia küsitluse, et kellel on visioonitahvel, kellel ei ole, et saab vastata. Ja koguni 26 inimesel vastanutest ei ole ja 13 on vastanud, et neil on. Väga põnev. Ma arvan, et kes praegult nüüd tuli kuulema meid, siis otsi üles siit pühapäeva hommikukohve Ike Kaiga seinalt see küsimus ja vasta sinna, kas sul on visioonitahvel või ei ole. Et mitte, et kunagi ju tegin, aga kas sul nagu hetkel on, lihtsalt hästi ja huvitav oleks teada, mul jah tuli see mõte eile. Ja tervitus Helinale meie külalisele täna, väga paljud teist juba teavad Helinat ja Helina, kus sina üldse praegu oled? Ma olen Saaremaal. See on mu selline pesa siin, kus ma käin vahepeal. Praegu tulin õppima, et mul on koolis on viimased eksamid ja siis kasutasin nädala vahetust, et õppida ja siis homme on viimane eksam ja siis hakkan jälle oma tavaliste põnevate teiste asjadega tegelema. Kuidas sina jood hommikukohvi? Kas sul on hommikukohv seal? Mul on kaasas ja siin. Tegelikult tavalistel päevadel, kui ma kodus ärkan, ma teen kõigepealt omale teed. Et see on nüüd üks uus asi, mis mul augustist alates, kui ma tegelikult kohvijoomise vahepeal jätsin maha umbes 8 kuuks, siis mul jäi see hommikune teejoomine ja kohvi ma võtan tavaliselt siis, kui ma olen juba kõik lapselastaeda viinud ja asjad ära teinud hommikused toimetused, siis ma võtan ühe kohvi. Et praegu mul on kohvijoomine valik, mitte enam nagu selline must have. Et see on tore muutus. Näe, mitte nii, et ära räägi minuga enne, kui ma oma kohvi olen saanud. Et ma mõnda sellist naist tean, siis ma nagu kunagi ei saanud sellest aru, et vahel ma võin, ma ei tea, pool päeva võib mööda minna, et võibolla kui kohvi enne juua. Aga see on siiski mõnus hommikul. Aga tutvusta ennast hästi niimoodi põgusalt, Helin, et ma ütlen siia ette ka, et need, kes su tegelikult teavad seda lugu, kuidas me oleme kohtunud, aga et miks just sina siin meile räägid, on see, et sina oled ju meister manifesteerija, sa käisid meie manifesteerimise seminaril rääkimas meie nendes meistriklassides, mis olid onlainis septembris, mis olid naistele meestele eraldi, seal käisid rääkimas. Ja siin ma nüüd tunnen juba üle aasta, me ju kohtusime Kanadas, siis sa veel elasid Kanadas ja see kohtumine oli hästi kihvt, aga ärme sellest täna räägi, las küll sellest siis kunagi kuuleb, kes seda lugu ei tea. Ja Elina on teinud nii minu klientidele kui ka Heike juures ja nüüd sa ise ja mida sa teed, kui teedki neid õpetad inimesi koostama looma, see on teelt üks loomingu visiooni tahvleid ja vision board, kuidas sa ise nüüd eesti keeles ütled ja räägi natuke, sest sul sai mingi uus põnevasi ka valmis. Ja ma nüüd viimasel ajal olen läinud selle visioonide tahvli peale see sõna eesti keeles, et unistuste tahvel on natuke liiga abstraktne, et kaks sõna eesmärgid ja unistused on need, mis nagu minu meelest nagu võiks olla vähem nagu rõhutatud, et pigem see, mida sa enda elu soovid luua, need visioonid, et ma siis räägin kohe selle ära, mis mul eesmärkidega on, et ma olen ise tähele pannud seda, et eesmärkide täitmine on ühest küljest väga tore, see viib elus edasi, aga eesmärkidega halbasi on see, et sa muutud ise inimesena igapäev, sa õpid uusi asju. Ja kui sa teed täna eesmärgid, siis see ei ole samale minale, kes sa oled võibolla 6 kuu pärast või aasta pärast, et minule meeldib rohkem see tunne, et ma liigun vooluga kaas, et ma proovin pidevalt alistuda sellele hetkele, kus ma olen ja vaadata, mis elu mulle täna pakub. Ja kui see ei lähe mu eesmärkidega kokku, siis ma ütlen nii palju eisid, millega ma tegelikult, kui ma ütleksin jah, ma läheks hoopis paremasse kohta kui oma eesmärgid. Ühesõnaga. Kõigile ei pea see suhtumine sobima, et kes tahavad ikka käige oma eesmärkide järgi, aga minule meeldib see tunne, et mul on mingid asjad, mille poole ma liigun, aga eesmärk tihti seostub läbikukkumisega, et kui sa ei jõua sinna, aga tegelikult elu peaks kogu aeg liikuma voolus, kuhu ei nagu läbikukkumine ei ole üldse asi, sest et kui sa kukud läbi, sa jõuad veel paremasse kohta, et nagu
läbikukkumine ei ole nagu osa minu nagu sõnavarast. Et ma arvan, et tegelikult voolus liikumine ja enda usaldamine iseenesega kontaktis olemine tasakaalus oled ja liigud edasi oma elus ja pidevalt uuened nagu, siis see on nagu see ja visioonid nagu katavad selle, et siis mis ma teen on need visioonid ahvleid aitan nagu luua sellise keskkonna, kus inimesed saavad ise enda seest oma visioonid välja tuua, kuidas nad tahavad oma elus ennast tunda. Et see ei pea üldse olema eesmärkidega seotud, et see võib olla see, et kuidas sa tahad ärgata hommikul üles, mis kellani sa tahad kolmapäeval magada, kus sa tahad sõita nädalavahetuseks, kuidas sa tahad oma päevi sisustada, et mida ma nagu olen näinud, et hetkel ma olengi täpselt siin Saaremaal hommikul ärkasin, kus ma tahtsin, ma käisin oma parima sõbrannaga mere ääres jalutamas, tegime väga pika tiiru ennem, kui ma nüüd siia maha istusin teiega kohvi jooma. Ja näiteks ka eile mul oli, teie ütlesite, et ma võiks tulla rääkima ja siis õhtuks ma pidin minema nagu ühte teise kohta rääkima, aga selle ma ütlesin ära, sest see ei sobinud mu päeva. Ma teadsin, et ma tahan selle ajal sõita, ma tahan jõuda teatud ajaks koju, et ma lähen kogu aeg voolus, mis tundub õige ja mis mitte, et teie kellaaeg ja teie seltskond mulle täna hästi sobis ja ma hea meelega tulin siia rääkima, et tegelikult on nii ilus, kui sa suudad oma elus jõuda sellisesse kohta, et sa täidad oma päeva nende asjadega, mida sa tahad teha. Ja siis sa tegelikult kiirgadki, oledki pidevalt selles tasakaalus, mõnuses voolamises ja ise enda kaus. Et see on võibolla see. Ma võibolla korraks küsin siit vahel, et ma tean väga paljusid, kellel ei meeldi see sõna eesmärk ja tekitab sellist nagu halba tunnet. Aga mis siis, kui sul ongi see nagu see eesmärk või nii-öelda see unistus ja sa liigudki selle poole selle kergusega, täpselt samamoodi, et ei pea ju olema see raske, et sa ütledki ei mingite olukordadele, aga sa tead, et sa jõuad sinna igal juhul kohale, et see ongi see nagu, et sa usaldad seda elu, sa usaldad seda protsessi. Sul on see mingi visioon või eesmärk, kuhu poole sa tahad jõuda, aga samas sa liigud kergusega ja teades, et isegi kui sa mõnikord ütled ei teatud asjadele, et sa ikkagist jõuad sinna kohale. Selles mõttes saan aru ja sa tegid hästi mõnus, sa nagu positiivse nagu sellised pöördes ja siis, et see ei pea olema negatiivne see eesmärk, aga võibolla lihtsalt see stereotüüp eesmärgi ümber on selline, et sa oled nii keskendunud oma eesmärgile ja siis sa, ma ei tea, mis teed kõik, et selles mõttes tõesti, et see ei pea olema negatiivne ja tõenäoliselt, kui sul on eesmärk, sa jõuvad kaugemale kui sul ei ole, aga võibolla siis proovida leida mingi selline kesktee, et see oleks selline pidevalt ise endaga kontaktis eesmärgi poole liikumine. Et kui sa mingil hetkel tunned, et see eesmärk ei enam sinu konkreetse praeguse hetke minaga ei resoneeru, et siis sa teed kas eesmärgi ümber või võtad täitsa uue suuna ja see on okei, et sa ei ole enda vastu karm, et näed, see eesmärk ei läinud mul täide. Mul on tuua üks näide, ma olen seda ennem ka rääkinud, mõned on seda kuulnud, et mul oli ka see eesmärk, et ma tahan endale autot saada, punast mersut, hirmsasti tahtsin saada. Ja siis oligi mingi hetk, ma nagu taipasin, et ma tegelikult ei taha seda ja ma muutsingi enda plaani ja ma muutsingi suunda ja ma otsustasingi, et see ongi okei, et mul ei ole seda autot. Et mul tegelikult ei ole seda vaja, see ei ole nagu mul mingi hull südame soov, et nüüd ma pean selle saama. Ja ma ütlesingi sellele ei ja ma hakkasin liikuma teises suunas ja teiste eesmärkide või teiste unistuste poole, et ma arvan, et see on täiesti okei. No see on nii ilus, et sa nagu tegelikult tunnustad seda, et sina ise muutusid, et sel hetkel, kui sa soovisid, sa tahtsid seda ja siis sa muutusid ja sa ei olnud endaga karm, et ma ei saanud seda, vaid ma lihtsalt valisin seda mitte enam tahta. Mina kuulan sind, et nii lahe kuulata. Ma olen täiesti nagu 100% Helinaga nõus, sest visiooni tahvli või see vision board, mis sa teed, on ju sellega käib kaasas ka sõnakujutlusvõime ja käib mõnes mõttes kaasas eesmärk ja need on, mis mina olen nüüd selle, ütleme kuskil viimase aasta jooksul aru saan, need on kaks hästi valesti mõistetad sõna, et pannaksegi, et see on mingi eesmärk, sa pead punnitama sinnani. Aga see, mis ju mina inimestele räägin, et eesmärk tähendab tegelikult seda, et kelleks sina muutud, et eesmärgi mõte ei olegi see, et sa punnitad mingi asja ära. Mul hästi meeldib see sinu selgitus, et me ajas muutume ja kui me panemegi mingisuguse eesmärgi, no mis siin ma tahan autot või maja, siis me hakkame nagu, ma ei tea, eladki sul lood selle visiooni ja vaatad, et aga see tegelikult ei olegi see, mis ma tahan, et see sõna eesmärk, mis minu eesmärk on nagu inimestele teha selgeks, et see ei tähenda üldse seda,
mis on see stereotüüp, et see tähendab hoopis midagi muud, et see tähendabki, et sa lood selle visiooni ja selleks, kui mul on seal visiooni tahvlil, näiteks oletame, ma olen matkade korraldaja ja et ma tahan luua inimestele väärtust nende matkadega, siis ma pean midagi ju sellised nagu eesmärgi selle koha pealt panema, et millise matka ma siis teen, mis inimestele loob seda väärtust on ju. Ehk ma kasutaks seda sõna eesmärk nagu hoopis teistmoodi, kui siia maani on kasutatud. Ja samamoodi see kujutlusvõime ju, et ma arvan, me saame sellest ka rääkida, et kuidas enamusest me mõtleme, mida me ei taha, mis meile ei meeldi, see läks jälle valest, jälle ma ei jaksa. Ja juba me tegelikult loome kujutlusest, me kohe mõtleme piltides. Ja tegelikult üks kujutlusvõimet kasutadagi nii, et teha seda vision boardi ja panna sinna need asjad, mida sa vaata tahad on. Et see on nagu tegelikult nii kift, et see tuli nagu jutuks suurelt tähelina, et sai need eesmärgid niimoodi. Jah, see on nii huvitav, see on terve see aasta algus on see teema olnud, sellest on nii palju räägitud ja idee ongi see, et sa loodki visiooni ju endast või sellest oma elust. Tegelikult isegi sa ei saagi aastaga, sa räägidki, räägime võibolla 5 aastast, et mis ma nagu mõtlen, et kuidas ma tahan, et mu elu on ja see tuleb kuskil tunde pealt, on ju, aga mis siis teeb mind õnnelikuks, mis mind teeb rõõmsaks? Eike sa ei teada, auto ei tee rõõmsaks. Ma sain ka teada, et mida hetkel ei tee auto rõõmsaks on ju, et palju mõnusam on siis aegalt, kas kasutada taksoteenust või rentides autoga on vaja. Mul ei ole seda vaja praegu, ma tahan midagi muud on ju. Et see on, et kui inimene ütleb, et ta eesmärk on olla rõõmus ja elada tänutundes, siis ma küsin, mis siin teeb rõõmsaks? Sest tihti on see, et märkame üles ja tegelikult meid ei teegi midagi rõõmsaks. Oh, tšau! Aga lähme seda visiooni tahvli juurde. Mis on, ma ei teagi, ma oskagi midagi küsida sealt. Ma tean, mul on visiooni tahvel ja see, kuidas Helina õpetab visiooni tahvlit tegema, on midagi sellist, mida ma elu sees ei kujutanud ette. Ma tegin üksi kodus visiooni tahvli 2019 aprill. See on nagu nii põnev, see tuli mulle. Ma hakkasin mõtlema, et teeks visiooni tahvli. Ja hakkasin korjama pilte ühte kausta arvutis. Ja siis ma läbisin ühte Bobi programmi Magic in your mind, kus tuli ülesanne paari nädala pärast nüüd tee visiooni tahvel. Mul oli nii, ma juba valmistun selleks, nii lahe on. Ja siis ma lõikasin need välja ja tegin lihtsalt kleepisin asju. Ja siis ma kohtsin Helinaga, kes ütles, et see on jumala lahe, et sa lihtsalt neid kleepid ja paned. Aga mõtle, kui sa veel vaatad, kuhu sa kleebid, mis värvi, mis kujuga, mis sa sinna keskele. Siis ma mõtlesin, et mis asi see on, on ju. Ja kui ma nüüd olen Helinaga seda tegelikult teinud 3 korda, ma olen 1 korra teinud, teisel korral täiustanud ja 3. kord nagu täitsa totaalselt tegin uue. Ma arvan, et nii pidi oli. Ja Helina, mis on siis see, mis on see nii võimas selle visioonida? Ma arvan, et minu jaoks kõige nagu maagilisem selle süsteemi juures on see tasakaal, et nii tihti on töötoas inimesi, kellel on näiteks 9 talast 7 on täiesti kaetud, aga 2 on täitsa tühjad. Et ma olen leidnud nüüd seda niimoodi tehes, et sa saad elus kulgeda nagu tasakaalus ja rõõmus ja kerguses siis, kui sul on need alad enam-vähem tasakaalus. Et ütleme, mingi ala ei ole täiesti tühi ja need alad on siis võetud Feng Shui'st, kus on, sul on seal sinu missioon, sinu pere, sinu tervis, spirituaalsus, reisimine, abivalmis inimesed, armastus, raha, nurk on ka olemas, et kõik need on tasakaalus ja siis ta õpetab veel seda, nagu see Feng Shui siis, mille järgi ma siis olen teinud selle juhendi, õpetab seda, et näiteks kui sa soovid oma ellu rohkem raha, siis sa pead hoopis keskenduma teiste aitamisele. Või kui sa tahad kuulseks saada ja tuntuks, siis sa pead keskenduma oma sõnumile, mis on sinu missioon, leidma oma selle sõna, mille poolest sina oled unikaalne, mis sinul on öelda. Et võibolla just see tasakaal seal sees ja see tasakaal paneb selle elu mõnusalt niimoodi käima. Et kui sa ainult ühele asjale keskendud, siis varem või hiljem sa kas kukud kokku või sa lihtsalt põled läbi. Aga kui sa suudad seda tasakaalu hoida, siis see on maagiline. See on lihtsalt nii imeline. Mulle meeldib väga see tasakaal. See on tegelikult hästi oluline. Mina arvan, et see tasakaal ongi see, et kui sul on see tasakaal, siis sa liigudki kerguses ka kõigi oma nende unistuste või asjade eesmärkide poole. Taha enam kasutada see sõna eesmärk. See on tükke mingit.
Ja isegi kui vahel on näiteks selliseid päevi, kus nagu ma ka tunnen mõni päev, et ma tõesti ainult teen kooli asju ja siis ma mõtlen, millal ma oma mehele tähelepanu pöörasin või lastele eraldi isiklikult, siis ma tean, et ma, mul on see koht, kus ma järgmine päev võtan selle aja ja ma viin selle asja tasakaalu tagasi, et selles mõttes sa ei saa päevast päeva tunnist tunnist minutist minutist olla kogu aeg tasakaalus, aga sa pead silmas, et üleüldiselt sa panustad erinevate elualadele võrdselt, aga kindlasti ei tohi ise ennast ära unustada. Et seda aega, kus sa võtad endale, et sa oled üksi oma mõtetega, kuulad podcasti, lähed jalutama neid, seda peab kindlasti tegema. Et see on nagu esimene ja siis kõik need teised alad ka. Mis on visiooni tahvli kõige tähtsam seal alguses? Ma ütlen, sa ütlesid, võtta siis enda pilt kaasa, selle me kleebime keskele. Vau, pole kunagi selle peale mõelda, et mina pean ka seal visiooni tahvlil olema. See siis sa nagu ownid selle, et sa võtad seal need asjad, nagu selle pildi, need visioonid oma ellu, sinu pildi ümber ja see nagu muutub su alateadvusesse täiesti loomulikuks, et see ongi sinu elu. Et, just see tunne, et see on minu elu, see on see, mis seal visiooni tahvli töötoast nagu kaasa tuleb, et siin Opera ja mõned teised kuulsad inimesed, kes on öelnud, et nad on alati teinud visiooni tahvleid, ütlevad, et nendel enam ei ole visiooni tahvlid, aga nad on läbi selle õppinud manifesteerima nii, et seda pole enam vaja. Et ma ütleks, et esialgu võib seda nagu spikrina hoida, et see visiooni tahvel on sinu nagu spikker ja kõik need pildid, mis seal sees peal on, on nagu ühendus mingi tundega, mida sa oma ellu tahad. Et pildid ei ole isenesest, need asjad seal peal ei ole, mida sa nagu tahad, vaid sa tahad seda tunnet. Ütleme näiteks raha, et üks asi, mis ma sinna visiooni juhendile kirjutasin, on väga tähtis, on see, et raha manifesteerides sa ei saa nagu raha ennast manifesteerida, sa manifesteerid vabaduse tunnet. Ja siis see nagu, see annab sulle selle tunde, kus sa tahad olla. Et raha ise ei tee nagu raha ei ole see, mida sa manifesteerid, vaid seda vabaduse tunnet, et sul on küllus. Et mida kõik on alati küllalt, seda tunnet. See on see, mida ma olen sinult õppinud. Universumil ei ole vahet, kas sa reisid turismiklassis või esimeses klassis, kas sa ööbid külaliste majas või viietärni hotellis. Ja küsimus on selles, kas sa tahad on ju seda, et kas see on nagu see, kõik inimesed mõnel üldse meeldi reisida. Aga see on nii kift, kui Helina seda hakkas rääkima, et see on, tõesti ole vahet, see on lihtsalt minu enda piirang on ja. Ja siis, kui sa ütlesid, et visiooni tahvlile tuleb ka tunne panna, mitte ainult materiaalsed asjad. Sa käisid ju kevadel ka laste webinari mul rääkimas sellest ja no mis lastel kohe tuleb, tahan Lego, tahan drooni, tahan seda, aga siis tuleb välja, et kui sa hakkad nendega ka rääkima rohkem, et võta aga miks sa on ju seda tahad, sest siis mul on kas lõbus või tore või ja tegelikult kõik taandubki ju tundele. Me mõtleme algul piltides, sest see tekitabki meil mingi tunde ja siis kui sa vaatad visiooni tahvlit, vau, wow, selline on mu elu, kui vägev, no, kui hea tunne, no päeva lõpuks me tahamegi kõik ennast hästi tunda ja see on minu arvates nagu nii oluline, et see visiooni tahvel ei ole mingi materiaalse asja loomiseks. Me muidugi elame siin materiaalses maailmas ja need materiaalsed asjad, no kui mul oleksin praegu kuuse all, siis oleks üsna külm ja võib-olla mitte nii tore, aga et me leiame jälle see tasakaal, et selle materiaalse ja vaimse vahel ja see on nii võimas. Kui kaua sa oled teinud visiooni tahvleid, Elina? Millal sa kõik ma enda esimese tegin siis, kui Secreti film tuli välja, siis ma nagu vaatsin seda. Ma tegelikult vaatsin seda korduvalt ja korduvalt. Ja et siis ma tegin esimese umbes 15 aastat tagasi ja siis ma mingi, et kuskil umbes Kanadas mingi esimene aasta, kuskil 6 aastat tagasi ma hakkasin Feng Shui'd kasutama, et kuna ma tubades kasutasin, siis ma mõtlesin, miks ma ei võiks seal tahvli peal. Ja siis ta hakkas nii mõnusasti, ma nägin, kui kiiresti asjad hakkasid juhtuma, et Feng Shui'l on siis ka see tule ja vee ja maa, metalli, kõik need see puu elementide ring, et see annab selle nagu chi energia, mis siis paneb selle tööle, selle ratta. Ja ma nägin, kuidas 6 kuuga mu esimene visiooni tahvel lihtsalt pauh kõik oleks täide ja mul ei olnud aimugi nagu, kus need asjad tulevad. Et see pani mind lihtsalt sellisesse nagu täieliku imestusse ja ma mõtlesin, et see on nii vägev ja ma tegin uue ja see... No ütleme, need viimased Feng Shui järgi tehtud vision boardid, jah, need visioonide tahvlid ikka väga kiiresti materialiseeruvad. Vaat see on väga õige tasakaal on, et sa võid olla väga vaimne ja väga palju nagu sissepoole vaadata, aga tegelikult sa tahad ikkagi, et sul oleks mõnus ka, et keha on ju meie selline 50-50.
Kui mitu visioon tahvlit sina oled endale Helina üldse teinud kokku selle aja jooksul? Ma arvan, et umbes sama palju kui aastaid, et mul on alles on viimased viis. Et need, mis Kanadas ma tegin, neid mul ei ole olemas enam ja siis, mis ma ennem tegin ka, et kolimistega niimoodi on läinud, et ma olen need viimased alles hoidnud. Et sinu soovitus on ikkagi see, et iga aasta võiks uue teha või isegi mitu korda aastas? Teate, millal peab uue tegema? Siis kui sa vaatad visiooni tahvlit ja see erutus on kadunud, see tunne, et see on minu elu, et kui seda sees seda sellist vägevat siukest nagu liblikat kohustunne, et enam ei ole, siis te uus. Võid teha ka kuu aega hiljem uue. Kui see tunne on kadunud, kas need soovid on täide läinud või sul ei ole enam sidet nende samade visioonidega, tee kohe uus. Tegelikult võib ka teha nii, et sa teed mingi konkreetse asja jaoks nagu uue. Et ütleme näiteks, mul oli siin kevadel mingi aeg, kus ma seda maja siin Saaremaal hakkasin ehitama ja siis kuidagi ehitajad ei vastanud ja kuidagi asjad olid nagu kuidagi seisid. Ja siis ma võtsin ühe terve vaba päeva oma selle 3-aastase pojaga koos, tema lõikas ja kleepis oma asju seal ja mina tegin oma tahvlit ja tegin täiesti uue vision boardi lihtsalt selle Saarema maja jaoks. Ja järgmine päev hakkasid kõned tulema, kõik hakkas liikuma, et hästi põnev oli vaadata, et kui sa nagu ise nagu seda energiat natuke seal niimoodi ergutad, et siis läheb. Et niimoodi võib ka mõelda, et teed uue projekti jaoks, täiesti uue vision boardi selle teema jaoks. See on hästi huvitav, seda andeks mina ka ennem ei teadnud. Mm-hmm. Ja tegelikult sa pöörad siis ju sellele asjale tähelepanu ja see, millele tähelepanu pöörad, see saabki ju kasvada või tulla on ju see ellu. Jaa, et ma tegin selle köögi ja vannitoe ja kõik panin sinna peale, kuidas on, kuidas ma ennast seal tunnen. Ta samamoodi tegin Feng Shui järgi. Et see õudselt hästi toimis. See suur board oli mul ikka alles, see, mis mul oli põhiline. Et see ei kadunud kuskil, aga lihtsalt, et siin konkreetses teemas asjad liikuma saada. Ma tegin seda kuidagi alateadlikult ja siis ma järgmine vaatasin, et teetab. Jälle üks uus asi. Reelika kirjutab, kes on teelt üks mul tuttav ja kelle lapsed ka olid kriipsujuku laste webinaril. Küsib, tahab teha visiooni tahvlit, sest tema elab Kuressaares ja sina oled on ju ka Saaremaal. Et Helina küll ei ela igapäevaselt Saaremaal, aga kas sa Saaremaal ka teed vahel töötuba? Kuidas üldse nüüd kõik nüüd kirjutavad siin, kes ütleb, et ta vaatab oma visioonitahvlit, ta tuleb imeline tunne sisse, kes ütleb, tema tahab ka teha? Saaremaga siis... nii, et mul on nüüd, ma isegi ei ostnud omale siia elutuppa mööblit, diivaneid, sest ma tahan siia hoida palju ruumi selle jaoks, et ma suvel saan teha siin töötubasid. Ja siis ma vaatan, kuidas jälle tunne on, et kui tuleb mööbli tunne, siis ma vaatan, kuidas toimib. Aga mul on praegu Saaremaal kuskil 4 inimest ootamas, et tegelikult ma kevadel, kui läheb natuke soemaks, ma teen siin. Et Reelika, siis ma panen siin kirja ja siis ma ka igast küsin, et või võib mulle kirjutada ühesõnaga, et on... Võib kirjutada ja ma panen Saaremaa nimekirja. Et kui ma on olnud... arvan, et kõik, kes siin kuulavad, võivad ka minna piiluda Facebookis sellist lehte nagu Nuun, et seal on Helina, see on Helina uus leht, uus nimi, uus bränd, kuidas iganes seda nimetada tahad. Ja seal kindlasti on ka ju sul kogu info üleval, millal, kus ja mida sa teed, eks? Ja Nuun Experience on selline, nagu see Nuun Voyage töötuba on see, mida ma siis nüüd teen, et me leidsime, et see visiooni tahvel on ainult üks osa sellest, et tegelikult see töötuba ise on nii palju rohkem, et ta nüüd on selline kogemus, mis läheb siis ühe nime alla, jah, Nuun Experience ja seal saab vaadata, et ma panen nüüd järgmise 2 nädala jooksul rohkem infot sinna, ma kirjeldan täpsemalt, mis me teeme. Ühesõnaga, et sealt saab infot, sealt saab kirjutada ja siis saab edasi vaadata. Ma postitan selle Nuun linki ja kommentaari. See tundus, see on hästi ilus, hästi vägev. Me oleme seda kõik nii kaua oodanud, et millal see tuleb. Vaata. Sa rääkisid, et see tuleb hästi kift, et me on tegelikult ja terved seda teekonda jälginud sul. Te olite osa sellest, sest et Sofia Velvetis tegi teiega intervjuud. Teil oli osa selle Nuuni tulemises. Jah. Aitäh. Et see on nagu nii imeline näha, kuidas sa jõuad inimesten ja kui palju see kõnetab ja mis lugu veel saaks rääkida? Räägiks mingit lugu veel, mis sa rääksid on ju Saarema lugu. Minul on see, et kui ma panin sinna visiooni tahvlile, et mulle väga meeliks oma raadiosaade, siis tegelikult ju kohe tulid mul läbirääkimised ka selle sama Kesk-Eesti Tree raadioga ja nüüd ma käisin seal uuesti ja nüüd on see asi veel nagu lähemal. Et tegelikult need asjad võivad tõesti nagu väga-väga kiiresti tööle minna.
Kuidas sinul, Heike, on mitu visioonitähtlit oled sina teinud? Mina olen siis teinud, eelmine aasta ma tegin kaks tükki, ühe siis isikliku ja siis ma käisin Elina juures kodus tegemas veel ja mõtlesin, et mis ma veel võiksin teha ja tuli selline tunne, et teha siis nagu, kuna ma ehitan praegu enda majutust laiendame, siis tegin spetsiaalselt selle jaoks selle visioonitahvli siis, nagu Elina ütles, et sa võid mingi konkreetse asja jaoks teha, et minul on natukene käärid või selline raskuskoht võibolla see kergus seal, et see on see koht, kus mina pean ilmselt veel natukene õppima, et ma olen hästi kärsitu iseloomult, ma tahaks kohe ja kiiresti ja siis kaob see kerguse tunne mul seal tagant ära, et minna kerguses ja liikuda iga päev selle kerguse tundega ja teada, et ma jõuan sinna kohale. Et võibolla see on see sama, et nagu Elina ütles, et see eesmärk kui selline sõna, et tekitab sellist, kuidas mõtlen, mitte raskust, aga sellist nagu ei tekita hea tunne. Ta tekitab pinget. Ma segan korra vaheleike, aga mul on üks mõte, et mõtle selle peale, et kas sa tahad universumile näidata, et sa tahad ise punnitada või tahad sa universumile näidata, et sa usaldad teda. Ja siis, kui sa selle ära otsustad, siis mine voolu, nagu üppa lihtsalt, okei, vahet pole, tulgu, mis tuleb. Ja nii kui sa, kõigil on meil elus sellest kogemust, et nii kui sa mõtled, savi, siis hakkab tulema, üks kõik, mis see on. Et siis universum näeb, et okei, lõpuks ta usaldab, et ma saan toimetada. Nii kaua, kui sa tahad hoida kontrolli, nii kaua sul on sinu vaba tahe hoida kontrolli ja juhtida. Et see on hästi nagu huvitav. Aitäh sulle, Elina. Õnneks see jääb siia ülesse ikka, nüüd sa saad see kerida ja kuulata seda veel ja veel ja veel. Et ma täiega nagu soovitan, kes siin on kuulamas, et kuula seda jutamist veel ja veel. Et see on nagu päriselt jõuaks kohale, mis Elina nagu räägib. Elina on mulle, okei, mitte 100 korda, aga 10 kordi neid asju nagu rääkinud. Need ei jõua kohe kohal algida, et jah, siis hakkad midagi tegema. Mõtled, oota, aga ikka ei toimi, vaata, ikka punnitad. Ja siis jälle vestled mingil hetkel temaga või kuulad midagi, kus ta räägib või oledki seal visioonitähtli töödas. Nagu praegu siin kuula mitmeid kordi, sest see on väga-väga oluline. Ma tõin just selle välja sellepärast, et ma tean, et ma ei ole ainuke. Väga paljudel on selline takistus või selline tunne, et nagu, et see kergus kaob ära sealt lihtsalt, et mingi hetk sa otsustad küll, et sa midagi tahad ja hakkad sinna pole nagu liikuma ja sul on see unistus ja visioon ja aga siis mingil hetkel sa avastad, et sa jälle oled seal, et umbes orav rattas ja punnitad ja kõik ikkagi kuidagi mingi lähed liiga nagu niimoodi silmaklapid peas või sedasi. Nii, Elina, nüüd inimene tahab teha visioonitahvlit. Ta ei tea üldse, mis ta teelt tahab vaata. Et okei, et tahaks, et ma olen päris oma kodu. Ma toon korra neid näiteid, mis ma olen siin sellel aastal, kuna mul oli see eesmärgi saavutamise töötuba ja meil oli rahamagneti väljakutse, siis olen väga paljude inimestega suhelnud. No tõesti iga päev võib-olla täiesti minu jaoks 6 võõra inimesega. Ja põhiasjad, et väga ei tea, mis nagu tahaks ja kui tead, mis tahad, ikkagi oma kodu tahaks, no see on meie baasvajadus on ju, inimesed tahavad oma kodu ja nad tahavadki on ju ennast hästi tunda, et oh jah, et oleks nii, et lihtsalt minna poodi ja osta neid asju võibolla, mis tahan, et ei vaata rahanumbrit ja aga samas ei ole, ei tekigi neid pilte silmete. Sa räägid ka visioonitahvli töötoas alati tegelikult hästi kihtilt, kuidas siis saada see fantaasia nagu voolama. Ta nüüd mõtleb, tahan teha visioonitahvlit on ju. Mis ta siis, kus ta siis hakkab neid pilte otsima või mis asja teha seda? No me oleme seda nagu töötoas just hiljuti nagu arutanud nendega, kes on varem ka teinud, et see kui sa printid välja arvutist, siis ei saa nagu seda sama tunnet, et kõik need ajakirjad, mis mul on kogutud või igal ühel on äkki kodus ka, et ajakirjadesse nagu lappad neid ja siis on ikka need pildid, mis sind kõnetavad. Ja siis see pilt nagu annab sulle vihje, et seal on midagi, mis võiks mu ellu kuuluda või seal on midagi, mis on nagu mulle mõeldud. Et siis see pilt on sinu pilt, et tõmbad välja. Ja tegelikult nagu on vaja ikkagi aega endale võtta, et see võib juhtuda uunitöötoas või see võib juhtuda Kai või kellegi teisega koos, aga sa pead aega maha võtma ja mõtlema, et mida sa tegelikult tahad, et nii palju on seda müra ümberringi ja neid nõuandeid ja kõige hullem on see, kui sul üldse ei ole endaga kontakti, et kui sa oledki harjunud alati kellegi teise käest küsima, mis ma peaks tegema,
et tuleb võtta aega ja siis mõelda ja vaadata ja kõige tähtsam on just see nagu kontroll korraks nagu käest ära anda ja nagu nii-öelda alistada, et okei, mis mul tegelikult vaja on, et üks asja, mis ma tahan, aga mis mul tegelikult vaja on. Ja see ajakirjade lappamine või vaatamine, see on tõesti väga tõhus. Mina näiteks olin täiega skeptiline selle koha pealt. Mina mõtlesin ka, et aga kui ma tean, mis ma tahan, no ma otsingi netist mingid piltest. Vahel sa vaatad midagi ka ju internetist ja nii, et oh, see on lahe või see, siis ma kogusin kausta, lasin välja printida ka lõikusin seal on ju. No, mõned ei läinud visioonitahvlile, sest ei tekinud tunnet. Aga siis, kui ma olin su töötoas, oh, okei, ma siis võtan need ajakirjad. Ma tulin see avatult, ma ei mõtle, et ma ei võta. Ja sa hakkad neid vaatama, mis sa näed. Oh, ma mõtlesin ka, et ma tahan suviti käia ju purjek, aga mitte, et mul ei pea purjeks olema, aga ma tahan ka minna. Siis mul tuli näiteks see meelde, ma olin selle ära unustanud. On ju. Siis vaatad edasi. Ja ma olen alati mõelnud, et ma tahaks ju sellist brändi näiteks endale. Või õige, ma mõtlesin, et see kell mulle meeldiks. Noh, ma korra räägin materiaalsetest asjadest. Siis vaatad mingit sõna. See, mis mul seal sõna on, et maailma parim ema või midagi, siis mõtled, vau, et see on ju ka see, mida ma tahan tunda ja siis tulevad need mõtted ja võibolla sa lappadki, ma ei tea, kümneid ja kümneid ajakirju, aga siis läheb nagu tööle see fantaasia. Nii et... Vaata Kai, see oli õudselt hea, mis sa ütlesid, et see maailma parim ema. Sa näed seda ja sa paned selle oma tahvlile. Tegelikult sa ju ei ole selle ühe minutiga, mis on see enne sinu tahvlile panemist ja nüüd sa paned tahvlile, sa ei ole emana muutunud, aga sel hetkel sa tood selle enda teadvusesse ja sa mõtled, pagan, ma olengi maailma parim ema, oma lastele ma olengi maailma parim ema ja siis sa võtad selle endale ja see tunne on juba hoopis parem. Ja nagu, lõpuks taandub ju sellele, et see on tegelikult käes, see asi on käes, on ju. Me saame selle tunde luua, et see ongi siin ja praegu olemas. Täpselt, see nüüd see tuleviku mälestuste loomine, et see vision boardi või visioonide tahvli mõte ongi see, et sa lood tuleviku juba nagu sa oleks ja sa lood selle tuleviku ette ära ja selleks, et sinna jõuda päriselt kohale, et sa tead, kuhu sa oled teed. See on nagu eesmärk, aga palju parem, sest et eesmärgi sõna on liiga kuiv nagu. Et see visioon on ikkagi, ta hõlmab kõiki neid meeli, mis aitavad sul jõuda konkreetselt sinna, mida sa tahad. Et visioon on nagu loomingulisem, vabam, sa ei ahelda ennast nagu minu jaoks lihtsalt võibolla see on mu isiklik, et ma pean natuke sellega tööd tegema. Eesmärk ei ole paha, eike, sa väga hästi ütsid ennem seda otseselt, aga selle raamitus ja kammitsetus on see, mis mind nagu häirib, et mulle meeldib see tunne, et näiteks ma toon näite, ma tulin Eestisse, ma mõtlesin, et oh, ma tulen Eestisse, mul on jõuludeks, noh, mis nüüd on möödas praegu just, on mul stuudio püsti, ma panen oma stuudio. Siis kui ma siia tulin, ma sain aru, et ma teengi neid töötubasid, aga ma ei taha olla veel ühe kohaga nii seotud, et ma ei jõua kuskil olla. Mul on Väena kodu, mul on Saarema, nüüd siin tahan olla väga palju. Kui mul oleks veel stuudio ka, ma ei oleks lõpuks mitte kuskil. Ja tegelikult on välja töötan nii, et ma hoopis reisin ringi oma töötoaga. Kui mul oleks see keskkond, kus ma neid teen, siis inimesed peaks tulema minu juurde ja ka inimeste jaoks oleks see palju kulukam. Nüüd mina lähen hoopis oma kristallide ja oma ajakirjadega ja oma asjadega, panen kõik oma auto peale, sõidan kohale või ootan inimesi oma kodus, kus nad siis tõesti näevad, et see, mida ma olen manifesteerinud, ongi mu ümber. Et tegelikult asjad, ma tahan seda öelda, et eesmärgid, oleks see olnud mu eesmärk, ma ei oleks sellest üldse lahti lasnud, ma olekski pannud läbi igi ja pisarata selle stuudio püsti ja siis mul oleks kolm kohta, ma oleks killustunud, mul oleks tasakaalust asi kaugel, et tegelikult see nagu on pooluga, usaldusega kaasa minna ja kogu aeg mõelda, et mis mul täna on vaja, kes ma täna tahan olla. Et ei saa ennast defineerida eilse järgi. Iga päev võid olla täitsa uus. Ja tegelikult siis oligi pigem eesmärk see, et jõuda inimesten ja luua väärtus selle visioonitahvli tegemisega. Algul meil tekibki pilt, et võiks olla see oma stuudio, aga küsimus ongi alati see, et me tegelikult ei tea, millal see siis tuleb suure tõenäosusega. Ma ei tea, kas 5 või 10 aasta pärast kindlasti sul on see olemas. Ma olen kindel, et on. Jaa, ma olen ise mõelnud samamoodi. Ei tea millal, et see ongi. Ma saadan sulle ühe loo, mis on ingliskeeles purpose, vision, goal. Et siis sa võibolla näed korra seda seost, et tegelikult mind on ka alguses hästi kammitsenud see sõna eesmärk. See on nagu mind hulluks ajan, miks ma pole kunagi üldse mingid uusaasta lubadusi või eesmärke kirjutanud. Aga see on saanud minu jaoks nii teissuguse tähenduse nagu nüüd. Et... See on hästi, hästi hea näide. Ma tahtsin mingi asja veel küsida, mis see tuleviku mälestus, vaat see on ka minu teema, mis
mida ma ju kuulsin varem, ennem sinuga kohtumist ja kui sina käisid laste webinaril rääkimas ja sa tõid selle näite, et kui sul on fotoalbum kodus, sa vaatad, näe eelmise aasta jaanipäevast pildid, sünnipäev, jõulud, näe siin ma lõpetasin kooli. Nüüd tuleviku mälestus, see visiooni tahvel, see vision board ongi nagu tuleviku mälestus, vaatad, näed, et umbes näe siin on mul nüüd see raadiosaade, siin ma käin siin reisil, siin olen ma see hea ema olnud, näe lastega, ma ei tea, käin matkal, siin söön koos ja see on nagu kaasa teed selle samamoodi nagu pildialbum, aga asjade pärast, mis tuleb tulevikus. Ma mäletan, kui sa selle näitad, siis mul oli nagu, minul tuli kogu kohe, ahaa, see, noh, et see ei ole nagu mingi voodoo, et sa paned midagi visiooni tahvlile, seda ju pole olemas. Sest kui sa juba sellest mõtled, siis ta no, tegelikult ta on olemas, ta võibolla lihtsalt ei ole veel sul on ju füüsilises maailmas. Sest et vaata nagu see on põhimõtteliselt veel üks väike nüanss ja juurde on see nostalgiliselt. Et kui sa vaatad mineviku pilte, fotod on tavaliselt tehtud toredatel hetkedel, kus kõik on kas rõõmsad või teevad mingit tööd koos või mingi tähtpäev on ja siis on selline nostalgiline tunne, et küll oli ilus päev. Et sama nostalgia, mis ölmab kõik meeled, nagu kõik, mis sul on, nagu selline südamega mäletad nii-öelda tuleviku. Et tegelikult see sama nagu fotoalbumit vaatad sama tundega, siis sa lood neid tuleviku mälestusi, mõeldes ennast enda tuleviku, kuidas sa tahad ennast tunda. Ja kõikides valdkondades, mis su ellu sa valid kuuluda, nagu et selles mõttes, mida sa oma ellu valid, mida sa valid oma tuleviku mälestuste sisse, et mis on sinu jaoks oluline. See on sinu vaba tahe, sa valid ära ja siis lased käed rippu, et see on hästi tähtis moment, et sa ei hakka sehkendama liiga palju tegutsema peab ja tööd peab noh, vahepeal tegema natuke, aga loodetavasti kõik saavad teha seda tööd, mis nad teeksid ka siis, kui raha ei oleks vaja teenida, vaid see lihtsalt oleks. Ühesõnaga, see on see, mis ma soovin, et kõik saaks teha oma hobisid tööna. See oleks nii tore. Mõtlesin, kui palju on õnnelikumad kõik oleks. Ma oleks kohe palju rõõmsamad ja õnnelikumad tõesti. Ja see on just tegelikult jah, selle tunde pealt, et tähtis on nagu siis tunda, et see tuleviku mälestus on käes ja siis saab usaldada. Et paljudel juhtubki see, et nad tegelikult ei suuda seda tunda, sest see igapäeva elu tuleb peale on ju ja keegi kuskil midagi surub või noh, kui sa käidki tööl, mis tegelikult ei meeldi ja siis sa tõmbad tunde maha, siis sa mõtled, minu puhul see ei toimi, et universum usaldab. Universum annab selle tegelikult, mis me tunneme. Kui ma tunnen igapäev ennast halvasti, siis ta võimendab tegelikult ju seda. Et see on, vaata, sellega on see ka, kuidas sa seda kommenteerid. No, ma mõtlen nagu, et teedki seda tööd, ütleme, oled Selveris kassapidaja ja siis õhtul lähed koju, vahetad riided ära, käid tussi ja lööd ennast üles ja lähed sööd mingis väga peenes restoranis ja mõtled, et see on minu elu. Ja ma tahan ja mõtled nagu omale mingi teise töövälja, mida sa tahaksid teha, kuidas sa tahaks tööle ennast tunma. Mitte, et Selveris võibolla nagu paljud inimesed ei ole midagi selle vastu, et nad seal töötavad, aga kindlasti on igal ühel mingi soo, mida nad pigem tahaksid teha ja siis sa ei teend nagu defineeri ennast selle järgi, mis tööd sa teed. Sa mõtled lihtsalt, et aha, ma teen praegu seda, aga tegelikult ma tahan seda teha ja siis sa mõtled oma tuleviku mälestuse, kuidas sa tahad tööle ennast tunda ja siis vaatad, mis sulle pakutakse. Väga hästi selgitatud. Et ei ole vaja ennast defineerida selle järgi, mida sa teed hetkel, sest see ei tähenda, mis sa võid teha paari kuu pärast või isegi järgmine nädal, et kõik võib hetkega muutuda. Et hästi võibolla, kui mul on veel aega või? Räägi. Ma vaatan inimesi, ikka vaatab, tuleb järjest juurde. Ma võin rääkida sellest, kuidas see sünnipäev oli ja mida ma seal seminaril tegelikult ka rääkisin, mis oli viimane minu nagu kõige lahedam universumi usaldamise ja isegi sellega heitlemise koht oli, et põhimõtteliselt mul oli kõik välja mõeldud, kuidas mu sünnipäev, kui ma 40 sain, et kuidas see on ja kus kõik ööbivad, et ma perele panin mingi hotelli Tallinnas ja siis kuidas kõik on. Ja siis mu sõbranna helistab mulle kuskil nädal enne sünnipäeva, et Elina, et kuule, et ma saan sulle Radissonis väga head hinnad teha, et äkki tahad on ju. Siis ma mingi ei, ma mõtlesin ta, et mis mõttes, et mul on juba kõik välja mõeldud, ütlesin talle ei ja siis ma hakkasin mõtlema, et oot. Et ma ju ise nagu praegu ei järgi seda, millesse ma usun, et mis siis, kui see oleks veel parem. Siis ma helistasin talle tagasi, ütlesin, no mis see väga hea hind on ja räägime. Ja siis tuli välja, et ta tegigi mulle väga hea hinna, nii et kõik mu külalised said ööbita seal Radisson hotellis, mis oli väga tore, sest universum tahtis mul öelda, et kõik mu sõbrad ja mina oleme seda väärt ja pere. Ja siis, mis oli kõige parem üllatus, oli see, et ta oli pannud selle presidendi sviidi
minule ja mu mehele, et see oli nagu seal veel kirst tordi peal ja see oli nüüd see, et ma usaldasin universumit ja lasin sellel juhtuda. Kui ma oleks jäänud oma esialgse ei juurde, et oh, mul on kõik korras ära, ma ei taha, siis see oleks ka okei olnud. Universum oleks öelnud, et ilmselt sa tead paremini. Et see on see, et lase nagu elul juhtuda. Et mis selle asja mõte oli see, et me saime pärast pidu edasi panna seal suures toas, kus meil oli palju ruumi, et kõik said sinna tulla. Et see oli nagu ilus. Tuleks korraks tagasi selle visiooni tahvli juurde, et me rääkisime nüüd natukene sellest, et kuidas nendest nurkadest ja nad värvidest alguses, kes ei kuulnud, vaatab järgi. Et kui mul on see visiooni tahvel nüüd olemas, et kuidas ma sellega edasi käitume? Kas ma pean seda igapäev vaatama või panen selle kuskil ära või panen selle seina peale? Mis ma teen sellega? Mina nagu, no oleneb, kui nagu palju sul on vaja seda meeldetuletust, et üldiselt võiks seda kasutada nagu spikrit, et kindlasti võiks näiteks täiskuu ajal või kasvava kuu ajal seal seda vaadata ja iga selle pildiga mingi kontakti luua, et sa nagu lähed selle tunde sisse, ehk et iga pilt või sõnum, mis sul on seal see lause, selle taga võiks olla mingi tuleviku mälestus või mingisugune tunne, kus sa tahad mingil hetkel viibida ja siis see tahvel on sulle nagu meeldetuletuseks, need tunded ükski sul ära jununeks. Ütleme, mul on, ma arvan, tahvli peal võib-olla kokku 200 erinevat tunnet. Ja igakord, kui ma seda tahvlit vaatan, ma ei vaata igat tunnet, aga vahepeal teatud nurk tõmbab rohkem kui teine, et selle näitab, et mis ala elus parajasti tähelepanu vajab. Aga ütleme, et mina arvan, et kord nädalas võiks ikka vaadata, aga mõni inimene vaatab iga hommik, et on näiteks voodi kõrval ja tõuseb üles või teeb oma hommiku mingi praktikaid, kes joob teed või kes teeb meditatsiooni või joogat, et sa ikkagi nagu aegajalt külastad seda, aga mitte kunagi sellise nagu muretseva tundega, et alati selle tundega, et aha, see ongi, et sa nagu meenud, aa, jaa, muidugi, et ükskõik, mis tundega sa selle hommiku lärkad, sa tead, et see on tegelikult sinu elu, et sa nagu lähed jälle vaat, aa, jaa, minu elu. See nagu vaatad nagu trailerit seda, et sa tuletad meelde, mis see film on. Mina teen. Jah, Heike, ütle. Ma teen selle mõtte korraks ära, miks ma seda küsisin, sest et ma ei tea, kas see oli Secreti filmis või kus see oli. Oli ka mingi selline lõik sees, kus mehel oli siis tehtud see visiooni tahvel, ta oli selle kasti pand ja nad pojaga koos vist kolisid uude kohta ja paksid koos neid kaste lahti. Ja siis ta võttis selle oma visiooni tahvli välja, mis oli seal vist 5 või 10 aastat olnud, siis vaatas seda pilti, oo, et see ongi see maja, mis me ossime. Et ta tegelikult oli selle valmis teinud, selle kuskil ära pannud, ära unustanud ja siis tegelikult ta lõpuks mingi 5 või 10 aasta pärast oli seal elas selles unistuses. Täpselt selles majas, jah, see oli nii väga. Ja et see, mina nagu usun, et näiteks mul on olnud ka sellised asju, et mul on tahvli peal mingi asi, mida ma täitsa ära unustan, aga ta on mul siin kuskil alateadvuses olemas või kuskil kõrgemal. Ja siis mulle keegi teine ütleb, et vaata, see on see. Ja siis ma ütlen, aah, ongi, et tegelikult võib ka nii olla. Et ei ole vaja kõige hullem, mis sa saad teha, et kui sa hakkad nagu paaniliselt mõtlema need asjade peale. Et kõige tähtsam on ikka kas üldse ära panna või aegajalt külastada, aga mitte nagu paanitseda, et see visioonide tahvel on rohkem nagu, no selline nagu taust, nagu soundtrack, et ei ole vaja üle mõelda, et sihuke kergusega jälle, et kui tuleb tunne, vaatad ja kui ära ununeb, ei ole vaja enda peale mõelda, et issa, ma pole 2 nädalat oma visioonide tahvlit vaatanud, et see on okei. Okay. Arvan, et see on ka alguses, kui no, inimene üldse ei oska ta tunnet luua, et seda võib ka rohkem vaadata ja pigem mitte, et ma ajan taga neid asju, vaid tekitada tunnet. Minu nipp on see, et mina õhtuti vaatan. Ma vaatan õhtutiselt mingit osa, lähen magama. Mul kunagi küsiti ka, et kas sa magad ka naeratusnäol, aga ma tõesti uinun, ma arvan, naeratusnäol ärkan, sest et ta on mul seal samas magamistoas, kus ma näen seda viimase asjana ja ma jään magama selle tundega, et mul on see nüüd seal täitunud. No, mingi osa just, mis ma hetkel on juba võib-olla vajalikumaks, et nagu sa ütlesid, seal on palju tundeid peal on ja. Aga vahel ma vaatan ka seda keskmist ja mõtlen, aga mis tunne mul siis on, kui mu elu nüüd ongi, on ju selline, sest need asjad kõik lõpuks moodustavad terviku. Ja siis mulle meeldib uinuda nagu selle tundega, siis ei ole ka peas see virvar ja mõtlenki, et aga nüüd mu elu on selline, kuidas ma ennast nüüd nagu tunnen. Ja see on väga hea nipp, et õhtul vaadata, sest tegelikult siis sa võtad selle kaasa sellesse kohta, kus sa seal pool unes manifesteerid. Ja me peame hakkama lõpetama. Meil on nii pikalt rääkinud, kui arvus, et Helinaga saab rääkida pikalt, et
ja hoidke selle nuunil silma peal . Aga mul on küsimus korra , et kui nüüd keegi tahab , vaat sa ütlesid , et Saaremaal sinna nimekirja panna , kus on hea kirjutada , kas nuuni sulle , kas su isikliku messengeri , kus sul on kõige parem ? võib kirjutada Nuuni jah , aga mul on , ma just avastasin , et mul on see nagu avalik grupp on Nuun , aga sinna ei saa private event'e teha . nii et ma teen ikkagi need töötoad oma nime alt , aga siis pärast inimesed liiguvad sinna gruppi , mis on siis Nuun Nation , kus hakkab eestikeelne , on üks ja teine on ingliskeelne ja seal saab arutada ja üksteist toetada ja küsimusi küsida ja nii edasi , et see on nagu see üldine pikem plaan . aga kui keegi tahab töötuba , siis mul on sellel reedel , 15. jaanuar , on kell üks hakkab , erandkorras 2 tundi hiljem , sinna on veel paar vaba kohta ja esmaspäeval , 18. jaanuar on erand selline töötuba , kus on pildistamine nagu , aga noh , ta on selline , ütleme selle sotsiaalmeedia jaoks teeme pilte , aga keegi nagu otseselt pildi peale ei jää ja kui keegi tahab jääda , siis ta võib jääda , et selles mõttes ta on teistmoodi , aga 15. jaanuar on täiesti tavaline töötuba , kell üks minu juures kodus Väänas . ja siis 29. jaanuar on üks kinnine ja siis veebruaris on jälle , et võib kirjutada ja annan märku , kui on vabu kohti ja kutsun . ja võib ka nii , et näiteks mul on nüüd , mul on siin 5 sõbrannat Viljandis . kuule , Helina , me teeme siin , palun tule ja , aga kui ei ole täis , kui ei ole kuu loomine , kas ikka siis ka tuled ? ma ikkagi põhiliselt rihin ikkagi sinna esimese 2 nädala juurde või siis täiskuu juurde , et see nädal , kus on kahanev kuu , ma teen , on mul täitsa vaba , et lihtsalt inimeste unistustega peab väga hoolega ümber käima , et ma ei taha seda rikkuda , et põhimõtteliselt kahaneva kuu ajal on aeg lahti lasta ja unustada ära kõik ja vabaneda ja siis jälle täiskuu ajal ja loome siis kasvava kuu ajal , et jah , aga neid nädalaid on ju tegelikult 3 . et selles mõttes , mis on täiskuu ümber ja kasvav kuu , et saame leida aja . et kirjutage ja saab ja mida näiteks tead sul , et aprillis on sünnipäev , küsi juba nüüd , et ja see on see , mis mulle Helina su juures meeldib , et sa teed seda südamega . vaata , sa ütlesid lausa , ma ei taha ju teie unistusi rikkuda . see on see , miks tasub minna Helina juurde visioonitahvlit koostama ja see on sa ei kahetse , et see , aitäh sulle , Helina , et sa teed seda nii südamega , aitäh , et sa oled nüüd tagasi siin Eestis ja jagad meie kõigiga seda . et hästi-hästi vägev , ma olen sulle väga-väga tänulik kõige eest . ja ma olen väga tänulik usalduse eest , et ma ei võta seda kergelt , et ma väga hindan seda , et inimesed usaldavad ja me saame koos unistada ja koos luua ja see on nii-nii vägev . aitäh sulle . ja ilusat nädalat kõigile . ja ilusat pühapäeva kõigepealt ja siis uut nädalat just . suur aitäh ja tšau . aitäh kõigile , tšau . tšau . tšau . meil on siin veel kuulajaid ja .